Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama ni sa kidavaki tiko ena yakavi nikua ki na yaua ni veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vei kemuni na sa sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, scroll sobu sara ena comment e ra, vola mai vaqo na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca me ra qai nanumi yani ena sere. Ni sa bula vinaka na sa suka tiko na cakacaka ena gauna oqo, marautaki tiko na siga Vakaraubuka nikua kei na Monimacawa sa koto e matada. Levu era sa cavuta sara, thank God it's Friday. Ni sa da na baci vakanamata yani kei na Monimacawa, na vakacegu na cakacaka ena loma ni rua na siga, Vakarauwai ni mataka kei na Siga Tabu. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena suka na cakacaka nikua, sa laki wawa taxi beka, wawa minibus se basi mo sa lesu ki vale. Ni sa suka na cakacaka edai, sa vakanuinui vinaka tiko yani kei na igolegole lesu ki vale. Ni bula vinaka tale ga na dau vakau lori ena noda veigaunisala kece sara. Sema tiko mai na yakavi edai, vakanuinui vinaka tiko na lori ko draivataka tiko qori, nanuma vinaka e rau veiwekani ga vakavinaka vata kei Total Energy Service Station. Io, ena vuqa na siga e salamuria vata mai na momosi. Qori kece e rawa ni walia na ABP Relief Pain Tablets. Oti vakadua na mosi. Sa rawa ni o raica ena veikemesi ena noda vanua, supermarket kei na sitoa voleka vei iko. ABP Relief Pain Tablets. Veivakatayaka o Ashabai Pharmaceutical. Fast relief of pain and fever starts here. Ena vula oqo, marautaka na lutu sobu ni Makita products vei Home and Building. Lutu sobu levu sega ni caka rawa ena nodratou power tools cordless 18 volts kei na 40 volts mega power. Na Makita e yaca kilai ka sa balavu na gauna ni kena veiqaravi voli mai. Na qaniliga, na ivaro, kabakaba, helmet kei na vuqa tale. Gole yani vei Vinod Patel Home and Building mo digidigi mai na veika e gadreva o ta. At Vinod Patel, for your complete home and building. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei Viticat e sivia e 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti tale. Kua tale na wawa. Viticat, your island marketplace. Volivoli ena noda vanua se veiyasai vuravura. Sikova na viticat.com.fj se download-taka na Viticat app. Viticat, feel good shopping. Powered by Vodafone. Gadreva beka mo tauri ilavo vakadinau, qai sega na vanua o gole kina, se lailai beka na vanua o rawa ni sikova ena vuku ni nomu vukei? Tabana vou ni Credit Corporation e Labasa sa tiko ena Damodar City. Vukei ena vuku ni nomu bisinisi, motoka se cava ga, keitou sa tu vakarau. Sikova na neitou tabana vou ena Damodar City e Labasa, se email ena talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures. Na sale ni yabaki vei Niranjans. Io, e rua ga na siga. Niranjans e valu tuku sobu sara tiko na isau vei kemuni ena babasiga. Siko yani e Niranjans e Labasa mo raica na Suzuki outboard engines, mag wheels, second hand tyres, parts kei na brass carcass. Ko sa mai vakadinadinataka, kakua ni guilecava, e rua ga na siga. E vakawaisuasua Dogo Street, Niranjans Labasa. Sa tekivu sara tu ga nikua. Niranjans. Vinaka, ni sa bula vinaka tale. Sa tekivu tiko yani na noda veinanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Roko Vio Qalica. Ena loma ni taxi na LT7630, drau bula vinaka Ova. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Meli Nayacalevu. Sema sara tiko mai Brisbane, Meli Nayacalevu, Ronu Nia, Litio, Ethelyn kei Meli Junior. Vilimone Naicavu, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko na vanua cava ga o ni sarasara tu mai kina qori, ni bula vinaka. Kami Nivoi, bula re, Dreketi Macuata ga qo, Amenistai Covilati, Colovina. Kei Numi Leva Vesi, sema tiko e Suva, me qai nanumi tiko Pita, o Joe, o Kemeli, bula vinaka Siteri Marama, sema tiko yani qo e American Samoa. Ena yakavi nikua qai loloma tu yani vei tavalequ Mela Rokoiri, vaka kina vei Vika Raitale kei na dina o Lena, kei Maria Daurewa. Dou sa bula vinaka na sema sara tiko qori mai American Samoa. Bula vinaka Tina Tabling, ni bula vinaka, totoka tiko na veiqaravi, ka voqa vakayawa sara tu mai qo na voqa ni domomuni e Port Vila e Vanuatu. Mosese Tamaniceva, ni bula vinaka mataqali, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua na qaravi tavi, qo ga ena Umina Beach, Central Coast, New South Wales, mai Australia. Bula vinaka tale Roko Vio Qalica, sema tiko mai na loma ni taxi na LT7630 Roko Vio, LT7503 o Lemeki, LM201 o Seva, kei na LM196 o Rokovita, kei na LM141. Bula vinaka Biga, vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Suliasi Digitaki, vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni tavi kei na vakau lori ena yakavi nikua. Nanuma tiko na lori kece e cici tiko ena yakavi nikua, e qaravi ga vakavinaka vei Total Energy Service Station. Iserea na iTasiri. Rui na u na mosimosi dina. Nodaru livoli mai na tabua. E lau toka vuli qase ni vuli. Soko na waqa ni tolu na yabaki. Taladrodro tu na veikilai. Veika ni vuli e uasivi dina. Mai tubu koso na veimosimositi. Daru dabe mada, daru veikilai yaca. Na silika mai Vanua Levu. Na ocoa na noqu delana. Sobo tau au siro mai na koro. Iserea na iTasiri. E mai mulo, mulo ca na yaloqu. Nomu itovo au marautaka dina. Koronivuli daru cakacaka vata. Vakavotukana se dreu na kena leba. Yaco na gauna meu sureti iko. Ki na noqu koro mo mai raica vuna. Veimaliwai na lasa mai sotava. Ni sevi au na buno lei au karamaca. A silika mai Vanua Levu. Na ocoa na noqu delana. Sobo tau au siro mai na koro. Iserea na iTasiri. Au sa loloma vakalevu yani. Ki na nomu yavu dina lei a silika. Ena tukuni ni vanua bulabula. Ni yavuca vei na isuga mo ni kila. Ni bula dua ga na kerekere, qai share-taka tiko na video qo, share-taka tiko na video vei ira na nomu friends, mera sarasara tale ga mai. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Na nuitaki ni domoka tiko na vakabauta ivakayakavi ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Na voqa, na voqa ni domodratou totoka na matasere, na voqa vou ni Sici ni Waidrano. Sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko. Au na vakabula tale tu yani vei Sulia se digitaki, bula vinaka, Ratu Vasu Toga, bula vinaka mataqali, keitou se baci sema tale tu yani qo ena loma ni lori na KD 167, o kavetani Mata Bill, o Mechi, o Mata Leone, kei au ga o Nix, qo ga ena tabana ni Fiji Gas. Vinaka vakalevu sara Ratu Vasu Toga, vinaka vakalevu na message mai ena yakavi nikua. Apenisa Mataiwalu, bula vinaka Mike, qo ga e Vunivesi, e Savusavu, keitou sa vakabula tu yani vei kemuni. Bula vinaka tavalequ, o Mela Rokoiri, sema sara tiko mai American Samoa, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena iwase ni gauna ni vakadromusiga ena yakavi nikua. Joji Cavalevu, bula night, loma ni lori ga na MJ 042, me qai nanumi mada mai o Pete Waqa, Eremasi Raqato, Josefa Yabakivou, kei Joji Cavalevu. Dou sa bula vinaka na turaga. Bula vinaka Koroi Talebula, vakasuka cakacaka tiko ga qo e Suva Grammar School, sa vakabula tu yani ena iwase ni gauna ni veinanumi ena sere. Bula vinaka tale mai na 7 Sutton Road, Ashcroft, 2168 NSW mai Australia. Vei rau na veiwatini, bula vinaka Nems Kataiwai vata kei na marama na watina Salote Rokotina Dewhurst Kataiwai. Ka vakanuinui vinaka tiko ni voqa vakayawa sara tiko yani ena yasa ni vuravura oqori na veivakamarautaki ena Viti FM Suru na Belo. Oqo na nomuni itokani Mike Radua. Vinaka na voqa ni domoi Ali Campbell kei ratou na matasere na UB40 ena sere Cheerio Baby. Sa vo e 8 na miniti me 5 na kaloko, oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, tomani tale nomuni nanumi ena sere. Qaqa vata kei Heineken, na wai ni sa butu taleitaki ena noda vanua. Volia e ono na tavaya se can me rawa ni oka na yacamu ena veisisivi ka winitaki kina e 15 na dart set kei na dua na kisi na Heineken. Rawarawa sara, volivoli ka vola na yacamu kei na nomu naba ena daku ni nomu tiki dua ka biuta yani ena kato vakarautaki. Raica yani ena veisitoa voleka vei iko nikua. Cava ena ika30 ni Seviteba. Gunu ka marau vata kei Heineken, tiko na ka e lavaki. Excellium New Formula mai vei Total Energies. E vutuniyau kina na additives ka vukea na kena savasava, qai maroroi vinaka na idini ni lori ka bula balavu tale ga. Total Excellium New Formula e veivuke sara ena kena vakayagataki vakalailai na waiwai. Excellium New Formula, vakatawaiwai sara vei Total Energies nikua. Choose Excellium, choose quality. Super special, super deals kei na super saving. Mai vei RB Patel. Ena macawa oqo. Goat meat curry pieces, $14.95 dua na kilo. Crushed chicken drumstick, $10.95. Rewa Life, kerekere ga qai share-taka tiko na video. Rogoca tale. tale. Levu ga ni nomu setaka na kena vinaka. Levu era dau rogoca tiko ga na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Se bera vakadua ni ra sa bau dau sema mai kina. Setaka vua me rawa ni sarasara tale ga mai na yakavi nikua. Bula vinaka na gone vuli, ni sa suka tiko mai na vuli, sa tiko mai vale. Ni bula vinaka tale ga na marama tina, na noda veivale ni kuro kece sara, ni taki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi ena yakavi nikua. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua, ka 27 ni siga ni vula o Sepiteba. Ke sega ni wali, ena rawa ni vakayalia na nomu bula. Vakayagataka na nomu tavui ka taqomaki iko kei ratou e vale nikua. Qiri ki na 3321192 ena kena matata se tbfreefiji@gmail.com. Vinaka tomani nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Lena Kua Naivalu, bula Sia, Labasa ga qo, kerekere tiko me qai nanumi na sere ka tarava qori o Di, o Paulini kei Queenie. Bula vinaka Oscar Navila, bula vinaka Mata, vakataki tiko ga na sere qori vei keitou na squad ni Black Rock. Tiko qo e veikau mai na Nausori Highland. Bula vinaka Lewa Ili, Vuvanua. Bula vinaka na sere qori me qai nanumi kina vei keitou na veitamani, keitou vakatawa vale tu ga qo, o Moji, o Francis, vata kei Ili, dou sa bula vinaka na veitamani. Bula vinaka Lautiki Victoria, totoka na veiqaravi kia, Ireland ga qo. Kia Ireland ga qo, sega ni dau calata vakadua na nomuni gauna ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka Ian Litha, kerea tiko na sere ka tarava qo e Varadoli mai Ba. Bula vinaka Tinai Adi Motea, na vakanuinui vinaka tu yani vei, vakananumi tu yani na kai Vunaniu, ira kece sara na turaga kei na marama ni Vunaniu mai Serua, kei na kena vasu, vakabibi na sere qori ena koro ni vasu i Navolau, Nabadua, Rakiraki, mai na loma ni yasana vakaUraga o Ra. Nanumi tiko yani kina o Alesi Navuso ga qo e Vunaniu mai Serua. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka na sere qo vei keda kece sara. Vosotaki vakau, warai ni wilika na yacamu. Ia na sere qo eda sa nanumi kece kina ena yakavi edai. Ni sema tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, i kemuni tale ga na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook, Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Sa na cava tale ga kina na noda gauna ni qai namaka tale na Moniti ni macawa mai qo mai na veimama na 4 ki na 5.